Quisiera mostrarles cómo hacer una fogata rápida a través de un pequeño ensayo que estamos haciendo con una toallita como base y algo de viruta, aserrín. Este es un aserrín y una viruta especial. Podemos hacerlo con cerillos. Yo voy a usar este mechero. La idea es que sea algo rápido, efectivo. Aquí nada más agregarías rama seca y pues lo que tú fueras a usar como combustible de la fogata y tu carbón para que vayas preparándote para tu carne asada. Esta es una manera rápida de hacer una fogata y no batallarías como siempre batallamos, ¿no? Bueno, ¿de dónde o cómo es que logramos esto? Esto es producto, este aserrín, aquí te voy a mostrar algo que tengo de aserrín ya en un frasco, ¿verdad? Déjame apagar esto porque si no tengo que llamar a los bomberos. Tenemos un poco de aserrín aquí de ocote. ¿Qué es el ocote? Es un tejido leñoso que los árboles en ocasiones tienen. Se puede usar como rajas y también igual alimentarías el fuego rápido. Pero pues es más ventajoso que traigas tus toallitas, unas toallitas donde tú deposites viruta, aserrín de ocote, lo traes muy bien enredado, guardado en un frasco que sea exclusivo para eso, con una tapa muy hermética, que si tú cayeras al agua o se mojara, pues no hay problema si lloviera, cualquier cosa de estas. Sería rápido y muy práctico además. Vamos a volver a observar cómo se puede hacer esto. No ocupas gran tiempo. Yo he hecho fogatas, pero no con este material. Antes hacía con cartón, etcétera, y se batalla mucho. Con esto es muy rápido. Tu carbón, minutos más, tu carne asada. Bueno, espero que te haya gustado este video. Si te gusta, dale like.